Haya yote yalikuwa ni kunyamba kwa punda. Kama una adabu, hiyo ni tabia mbaya. Haya nipe wiper. Tunatoka hivyo jaga kabisa. Yenda holirwo ginyage thuguma ko kanitha-ini. Wana onywa mathugumo maku. How is that possible? Mere matige. Wachane na hiyo. Managi na Jajama ya Kiumia. Jitagwo Mwaura wa Wanjikũ na maya nĩ Managi na Icanjama cia Kiumia. Na Kiumia gĩkĩ tũkwaria cia ciana. Airĩtu arĩa magĩaga ciana magacitiga cikirerwo nĩ cũcũ wao. Kuna wamama wengi wanapata watoto, wanaachia wale wazee, wanaenda Nairobi ama wanapotea. Wengi akienda kuolewa anaacha watoto na mama, anaenda anaolewa kule kwa sababu hangeolewa akiwa na watoto. Otile mundu endaga ki? Wale kwenda kwa terere, kwenda ng'ombe na wenda ki? Ona kaba kwĩra mũndũrũme ũcio ũrenda gũkũhikia ũma atĩ wĩna mwana. Aikonde gũkwenda ngabwe na ciana tigana nake. Ona mũtumenya ni matu. Rapigwo. Ana matarĩ ciana ithe tokorwo ingĩ gũikia maikirie kĩoro. Kaba ũmwĩrĩte akwende kana akũrege. Kwenda mũtugo mũru mũno atumia. Na ndio ule mama alisema tudisclose ile ndio maundu. Ogoro mundu ni akwenda mwere ndina kana kana ndina twa. Kali twa ngari. Atene twa kumuruma. Niguo goro mutikuiguana ri. Ukamwira athonge. Nikucimera wathie kiuma. Gũtigĩra mũtumia mũkũrũ mwana nĩ kũmũherithia. Kwa gũtigĩra mwana waku mciari waku shosho wale wanyanya wazee sana. Tumeenda huko tunapata wamama wale wazee ndio wanalea watoto. Nina mwana wako ni athire leo dikania hikire na tuna thina mwingi muno. Wamama wa Muraga tafadhali ndenda kumuhoya. Wacha tukipenda Mungu mtu wa pili tunatonga ni mtoto wako. Na tujipange ukijua mtoto kwa class 8 kama anaendelea kusoma anza kujipanga kidogo kidogo. Matare fiyo. Lakini watoto waache kuachiwa wamama wale wazee. Kwenda thina muno. Ndio ukile matura drama. Kwa kana katarukirwo ona shule kana kuhoka yago ije tokinya shule ndagihota ukarugira. Mundu atigage mwana akihera gicagi. Nake no gwiting'uria reting'uria kia matawa. Na nyina ethambite muno Nairobi. Arugamite muno ni uria ekuona ndari agia mwana. Koguo tondu nyumwe cia ladies na ni nyuĩ nĩ nyume matura-ini. Mekwenda manĩrĩrwo. Airĩtu aya nĩ tũkwambia kũmanĩrĩra. Tũkwambia gũcoka matura-ini. We will start mentioning them by name. Tunasema wewe nani wa nani ulienda Nairobi mtoto wako anasafa aenda uchukue nyumbani ukalete. Akiri uru gutiga mwana wiciareire. Ona kitu ona nyamudi tigaga mwana. Wana nginya ngui kĩndĩ kana kanini nĩguo. Reke twarie cia kahũa rĩu. Mambo ya kahũa. Kahũa sisi nataona mambo, nataona tabu saidi. Kahũa nĩ gathĩnirie arĩmi. Ona angĩ magĩgakonya. Watu wengine na konya na itia dhara. Na kwa sababu hakuna kitu tuonaga. Hata kitu. Matito kitu tuonaga. Rĩu arĩmi aya marakiuga ona kaba kũrĩma kĩndũ kĩngĩ. Hapana kuona kitu kahũa. Kahũa ni mbaya kwesuisi. Kwa sababu mimi narimea na gucheha na hakuna kitu tuonaga. Na rĩu mũngĩenda twĩre mũtongoria wa bũrũri atĩa? Mimi inataka rais wetu atusaidie sendi mbaya mambo ya kahũa. Kahũa tena tabu sana huko yote Kenya. Na tayari uona kiugato leo marua hakuna kuleta hapana kuona. Na sisi mimi nakunja hapa ni tabu ya kuchadia njira ya gũteithia huko gwachea. Reke rĩu tũigue maitũ ũyũ ũngĩ nake tondũ anarĩma kahũa. Na tabu sababu tukilimia kahũa au kuandika mtu pesa nakosa sana, na kama tunapeleka kwa KCI abana bata pesa pile mtu anatoa kwa huko shamba. Ona andũ arĩa mandĩkĩte marĩmagĩre kahũa nĩ mabutirwo wĩra. Sababu pesa ya kuandika mtu ni mingi. Sasa tukasidwa sana na kulimia hiyo kahũa. Ndio sisi tunatafuta pahali tutakwenda kutafuta pesa. Magakiendekithia kĩrĩro kĩao kĩiguo. Kahũa yetu inunua vizuri, arabu tuone masao. Arabu tupate kuandika mtu. Sababu hata nikifanya hiyo kazi nasidwa sana sababu mimi mzee. Watu wengine na konya na itia dhara. Na kwa sababu hakuna kitu tuonaga. Hata kitu.
matie kiro tuonaga ene nĩ managi na icanjama cia kiumia njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ kwĩ maũndũ na hĩ nĩ managi ma kiumia.